Akhirnya kita sudah borong semua. Ini dia guys, harum manis. Dan kali ini sesuai dengan janji kita di part yang kedua, kita akan tantang semua tim kita untuk makan harum manis ini. Kita akan lomba. Siapa yang menang dia akan mendapatkan hadiah. Di sini ada siapa aja yang mau main? Ada kamu, Papi, aku, Mami, ada Yadi, Imam, Rizky sama Yadi, Aldi. Kok Yadi lagi sih? Kamu mau ikut sama Manda? Aluna sama Manda jadi juri guys. Jadi juri aja, oke. Sambil makan deh. Sambil makan ya. Oke guys, kita akan langsung Om Pimpa dulu. Siapa lawan siapa? Om Pimpa Lium Gambreng. Siapa lawan siapa? Ih, curang. Kameramen juga sih. Om Pimpa Lium Gambreng. Lium Gambreng. Gambreng. Siapa lawan siapa? Gambreng. Gambreng. Gara megang kamera Om. Untuk peserta yang pertama, Imam akan melawan Yadi. Kita akan lihat peserta yang berikutnya. Gambreng. Gambreng. Kok sama kamu terus sih? Gak boleh main lain gitu, bosen aku. Settingan gak ada settingan. Gak ada setting nih guys. Jadi peserta pertama Imam akan melawan Yadi. Peserta kedua Aldi akan melawan si Rizky. Dan peserta ketiga aku akan melawan Mami guys. Oke, sekarang langsung ke peserta yang pertama. Ini dia pesertanya ya. Bukan aku. Ya udah, ini kan Yadi sama Imam. Kayak gini loh, Pi. Peserta pertama. Gimana? Imam versus Yadi. Ini mau makan gula kapas sama tinju. Aluna sama Manda kasih dulu. Kasih ya, yuk. Kasih dulu. Nanti semuanya jadi juri di sini ya. Aluna sama Manda juga ya. Udah ya. Udah ya. Oke, siap. Hitungan ketiga langsung dihabiskan. 1, 2, 3. Ayo habiskan. Ayo. Mau Yadi. Mau ya di sini, Dut. Kamu semangatin Om Umam. Ayo habiskan. Keselak habis ini. Siapa yang akan menang nih antara Imam sama Yadi guys? Habiskan dikit lagi, itu dikit lagi. Habis ini pada diabetes. Ayo, jadi guys nanti pemenangnya, setiap pemenang dari satu ronde akan melawan pemenang-pemenang lainnya di ronde-ronde yang akan datang. Ronde akan datang nih, ronde berikutnya. Ini gimana ceritanya? Yadi langsung blacklist ini. Ayo, punya Imam dikit lagi. Tinggal satu suap lagi tuh. Ayo. Una jangan dimakan. Punyanya Yadi dimakan sama Una loh. Gimana tuh asli tulang. Ngomong apa sih nggak ngerti aku. Yeay. Menangnya adalah di ronde pertama Imam, wah. Ya, Ronde untuk yang pertama. ronde yang pertama. Sekarang langsung kita lanjut ke ronde yang kedua. Ronde yang kedua ini teman-teman, Aldi akan melawan Rizky. Mana Una harum manisnya? Ini adalah ronde orang tinggi melawan orang tinggi. Waduh, Ya oke. kan? Tadi Langsung. berarti kami pendek ya? Aku nggak bilang ya. Langsung Nggak dibuka. bilang. Udah siap? Lagi. Ready? Ready. Oke, Ready, hitungan kita ketiga. semangat. Ready. 1, 2, 3. Santai banget dia mah. Waduh, Yang satu. Lahap. lahap kali. Ih, jorok. Jatuh guys. Belum 5 menit. Guys, ayo Kita akan mubazir lihat. yang nggak boleh Langsung, dibuang. waduh. Gemuk Habiskan. nih lama-lama gemuk. Langsung. Habiskan. Dan pemenang ronde kedua ini nanti akan melawan pemenang ronde 1 dan ronde 3 setelah Iya ini. dong. guys. Dikit lagi. Ayo Om Rizky. Kamu Ayo. semangatin. Amali. Enak kan? Makanya tak ngebut aku. Nikmati. Enak kan? Menikmati dia. Dari sini udah kelihatan ya siapa yang akan menang ya. Ya, Ayo. Aldi. Sedikit lagi, ini dikit lagi nih cuy. Ya soalnya ini nggak boleh minum nih. Gak boleh, Boleh ntar nanti. minumnya. Habis Ayo, final dikit baru lagi. boleh minum. Ini seru banget lomba makan kayak gini. Waduh, Pokoknya aku dia lahap sekali. itu lapar kayaknya deh. Pi. Lapar, Pak, lapar. Ayo Rizky. habiskan Ki. Masa kamu kalah Ki? Emang kalah. Emang kalah katanya. Langsung tinggal satu lahap lagi. Penuh. Langsung hap. Ayo boleh dulu. Ayo. Hah? Ayo. Hap. Oh. Jadi
pemenangnya siapakah komandan? Aldi. Om Aldi. Wah, hebat sekali. Kalau gitu sekarang kita langsung lanjut ke ronde yang ketiga. Aku melawan orang yang selalu curang, guys. Jadi aku akan melawan istriku sendiri. Iya, aku bosen kalau challenge lawan dia terus, padahal timnya banyak. Nggak ada Tapi ini tidak settingan ya. disetting. Tadi Langsung kan lihat aja. sendiri. Langsung mana? Coba berantem aja dulu. Ayo, 1, 2, 3. Tar dulu, stop. Giliran kita yang challenge, kenapa nggak ada yang nyemangatin sih? Ayo, mami cantik, mami cantik. Udah tinggal dikit. Tadi siapa yang nyuruh perang dulu? Ayo, buka ya. Kita buka dulu teman-teman ya. Kita hitung. 1, 2, 3. Oh, cara makanannya. Minta dong. Minta dong. Dikit dong. Aku mau kalah anaknya. Bukan kamu. Ini banyak tuh rasanya. Keras juga di dalam mulut, guys. Curang banget kamu. Gede banget lah. Aku insecure guys melawan dia. Coba lidahnya. Nih, warna merah. Kalian coba lidah. Kamu sayang nggak sama aku? Enggak. Nah, Enggak. tawan kan? Sedikit lagi, guys. Aku ngomong. Ngapa saya nggak ngerti saya? Aduh dong. Papi yang menang guys di ronde yang ketiga. Seru banget tuh pada di depan itu jorok banget sih. Oke. Kalau gitu teman-teman, sekarang kita akan melawan pemenang dari ronde yang pertama dan juga ronde yang kedua dan juga ronde yang ketiga. Kita akan langsung bermain 3 orang sekaligus. Kalian bermainlah, aku mau cuci tangan dulu. Dadah. Guys, sekarang ronde final. Om Imam bakalan lawan Papi sama Om Aldi. Let's go! Perasaan aku belum ngitung 3, dia udah makan aja guys. 3, 2, 1. Ayo makan. Ayo, Om Aldi, Om Aldi. Guys, aku mau ngomong. Dia udah asik aja pada ikut lomba. Emang pada tahu hadiahnya apaan? Iya enggak? Iya. Silahkan makan dulu baru kalian tahu hadiahnya. Apa dia? Surprise, hadiah tuh nggak boleh dikasih tahu. Hadiahnya adalah mobil berbentuk poster. Guys, sekarang aku mau tanya ke kalian semua. Kalau ke Una dulu, Una dukung siapa dari mereka bertiga? Om Aldi. Yang bakal menang Om Aldi. Kalau Manda dukung siapa? Om Imam. Om Imam. Yadi dukung siapa Yadi? Imam dong. Imam. Rizky mau dukung siapa Ki? Lihat. Belum habis semua. Itu habis dulu. Habis duluan Aldi. Asik. Sampai menjilat-jilati loh. Berarti juaranya siapa ini? Mereka barengan. Enggak, duluan dia. Ulang, satu ronde lagi. Duluan Aldi ini masih ada. Duluan satu. Ya itu dah. Guys, kebetulan hadiahku ada 2. Jadi pemenang juara 1 hadiahnya aku bagi 2 aja. Yang terakhir suruh beliin hadiah tambahan, ya enggak? Nih aku ambilin dulu hadiahnya. Sekarang guys, pengumuman pembagian hadiah buat para pemenang. Pemenang juara 1, 2, dan 3 akan mendapatkan Biasanya hadiah. bentar dulu. Biasanya dari juara 3 dulu. Juara 3 hadiahnya ini. Jadi biar surprise juara satunya. Kan aku udah bilang, hadiahnya juara 1, juara 2 berbarengan. Aku bagi 2. Nanti yang juara 3 minta sama yang juara 1 dan 2. Oke? Kurang banget. Dan hadiah yang ditunggu-tunggu adalah habis ini ada musiknya. Ini dia. Obat batuk. Aku yakin abis lomba ini pada sakit batuk semua guys. Aku nggak menang nggak apa-apa lah. Nggak menang nggak apa-apa lah. Aja dia menang om. Beruntunglah kameramen dan aku. Kita nggak menang nggak masalah ya nggak. Nih dibagi 3 ya. Nih, yang menang nih. Udah batuk. Duluan monggo. Nih tuh udah batuk-batuk dia. Hadiah yang sangat tepat, kan? Tenggorokan. Betul, menyembuhkan tenggorokan. Oke teman-teman, ini lombanya seru banget. Kalau kalian punya saran, lomba apa lagi yang harus kita mainin, kalian tinggal tulis komen di bawah ya guys ya. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Sampai ketemu di keseruan berikutnya. Dadah. Bye. Add it up.